Kozłowska, szklanka przekwalanka. Szklanka koło kubka stała i się przed nim przechwalała. Jest to piękna, przeźroczysta, z dala widać jaka czysta. Pijesz soczek, trzymasz szklankę, widzisz kolor poprzez ściankę. We mnie można się przeglądać i odbicie swe oglądać. Moje boczki lśnią w słoneczku. Co ty na to, mój kubeczku? Kubek nic nie odpowiada. Szklanka dalej opowiada. Jest tak pewna swej wyższości, że ją spokój kubka złości. Och, ty kubku, ty szczerbaty, co masz pucho jak słoń jakiś. Jesteś gruby i bez wdzięku, kto cię zechce trzymać w ręku? Zub wydęty, brzydki szlaczek, a nad znaczkiem misia znaczek. Tak ze złości go popchnęła, że ze stołu w dół zepchnęła. Sama za nim także spadła i na drobne się rozpadła. Kubek stracił tylko ucho, lecz ze szklanką strasznie krucho. Za chwilę pani dyrektor ogłosi, że tak powiem, werdykt jurorski. Ja mam nagrodę dla Leny Latani. Każde doświadczenie jest ważne i ono zaprezentuje. Tak cudownie wspieraliście tych recytatorów, a przed nimi trema. Dziękuję wam bardzo za to. To nam też tak dodaje skrzydeł i wiemy, że to co robimy jest ważne i warto. Dziękuję.